Лыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа шәзеиҭарҳәоит ажәабжьқәа редакциа ажурналистцәа. Уажәтәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Иԥсабаратәым аинтеллект ахархәарала аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа рыла еиқәыршәу амультимедиатә проект ӡыргуп. Аҟәа аҳабла ҿыц апарк аиӷьтәразы имҩаԥгаз аусурақәа лассы ихыркәшахоит. Ашкол хәыҷқәа рыбжьара имҩаԥгаз арра-спорттә хәмарра аиааираҿы Аҟәатәи акоманда зегьы ириааит. Аҟәа имҩаԥгаз аицлабра ашҭа цқьа хыркәшоуп, аԥхьахәтә ҭыԥ ааннакылеит Цәыббра 30 мҩаду аабатәи аҩны. Аԥсны атәылахьчара аминистр Владимир Ануа Аҟәатәи иреиҳаӡоу азеиԥштә адҵатә ҵараиурҭа аилазаара ирыдиныҳәалеит иаԥҵоуижьҭеи 25 шықәса ахаҵара. Иара иазгәеиҭеит арра арҵаратә центр аҟнытәи иреиҳау аҵараиурҭа аҟынӡа ишнеиз, атәылахьчара аминистрра афицарцәа разыҟаҵаратә усбарҭа хаданы ишыҟалаз. Аиубилеи азгәаҭара аҳаҭыр азы атәылахьчара аминистрраҿы аиԥылара мҩаԥган. Уи иалахәын аусбарҭа анапхгаҩцәеи аҵараиурҭа арҵаҩцәеи аушьҭымҭацәеи. Владимир Ануа идҵала аусзуҩцәа амедалқәеи аҳаҭыртә бӷьыцқәеи ранашьан. Ателеграм-каналқәа рҿы аларҵәара аман авидеонҵамҭа. Анкьа Аԥсны атәылауаҩра змаз, 19 шықәса зхыҵуа Хасаиа Ахра Георги-иԥа иан лажәақәа рыла, ҳазну аамҭазы Франциа дыҟоуп. Зыӡбахә ҳәоу авидеонҵамҭа Хасаиа зегьы ирбо Аԥсны атәылауаҩ шәҟәы иблит. Убри инамаданы, аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура Аԥсны агерб ишакәым азныҟәаразы ашьаус хацнаркит. Представьтесь, пожалуйста. Бжалава Маквала Михайловна. По какому поводу вы были доставлены в здание службы госбезопасности? Меня сегодня привезли в СГБ из-за моего сына Хасая Ахра Георгиевич. Сегодня, 30 октября, он опубликовал в соцсети видео. Там сжёг абхазский паспорт и оскорблял абхазский народ. Он всегда был проблемным с детства. Психика у него нарушена была, всю жизнь я его вывозила, всё лечила. Но когда он подрос, в подростковом возрасте, он уже начал себя по-другому вести. За это тоже чуть-чуть у нас проблемы были. Подросткового возраста у него он очень ухудшилось его состояние. Я не смогла с ним справиться. Я решила его в Грузию вывезти. Я взяла, в Грузию вывезла его у своих родственников. И там тоже, может, повлияло что-то, и он ещё хуже стал. А потом, наверное, сделали документы, и он грузинский паспорт сделал и уехал в Париж. Он в данный момент где находится? В Париже. И я с ним не контактирую, я не могла его воспитать, как полагается. За что прошу прощения моему народу, абхазцам, за его поведение, за его поведение. Пожалуйста, прошу, простите меня. Аиааира 33 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы Аҟәа ақалақь Ахадара аҩнеихагыла дуқәа рҿы инхо ауааԥсыра ирыларҳәеит аицлабра рымӡырхақәа ррыцқьареи рырԥшӡареи рзы. Ари аицлабра иалахәын 15 ҩнеихагыла рҿы инхо ауааԥсыра. Дара рымч ахьынӡақәхоз акәша-мыкәша еилдыргеит. Аха иҟалеит иалкаахаз ашҭақәа. Цәыббрамза 30 амҩаду аабатәи аҩны аԥхьахәтә ҭыԥ ааннакылеит. Ҳҭыхратә гәыԥ рыҿцәажәеит ари аицлабраҿы зҽалызкааз анхацәа. Шәахәаԥш Фатима Гергиаԥҳа ланҵамҭа. Дахьыҟазаалакгьы аԥсуа иашҭеи игәареи рыла егьырҭ амилаҭқәа дрылукаауан, избан акәзар, иара имӡырха еснагь еиҿкаан. Иакәым џьара ишьҭаҵаны иҟаломызт, иахьагьы аԥсуа қыҭақәа рҿы усоуп ишыҟоу. Ақалақьқәа ртәы ҳҳәозар, аҩнеихагыла дуқәа ахьыҟоу акәша-мыкәша анхацәа арыцқьара рҽазыршәоит, иахьтәоу, иахьгылоу аҭыԥқәа еиҿыркаауеит, аха аҭагылазаашьа зехьынџьара еиԥшым. Аҟәа ақалақь ахадара сынтәа Аиааира 33 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы аҳҭнықалақь ауааԥсыра ирыларҳәеит аицлабра, зегь раасҭа ицқьоу адәы захьӡыз. Уи зхы алазырхәуа, иахьынхо ртәқәа еиҿкаазар акәын, егьырҭ иреиԥшымкәа ирылукаауа иҟарҵар акәын. Аҟәа ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Автандил Сурманиӡе иҳәоит Аԥсны акоманда ас еиԥш ахшыҩҵак анрыдыргала ишадгылаз атәы. Хықәкыс иҳамоуп ас еиԥш апроект лассы-лассы амҩаԥгара, ауаажәларраҿы аларҵәара азура, аԥхьаҟа ҳақалақь ахаҿра аиӷьтәра, ҳауаажәлар уи аҿы адгылара шҳарҭо агәра згоит, иҳәоит Аҟәа ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ. 10 мш, 15 мш раҟара инаркны акомиссиа сара анапхгара асҭон, аҩнқәа рҿы абри зегь ҳакәшан зехьынџьара ҳахәаԥшит, иаҳа ицқьоу адәы ҳәаны еихагылоу аҩнқәа рҿы. Нас ҳақалақь аҿы иқәынхо ҳауаажәлар даара азҿлымҳара аҭан, абас иазнеит, ҳара нас иаҳҳәаз ҳахьнеиуаз иџьаҳшьон абри ацқьара, аилыргара, ашәроума, аҵиаақәа реиҭаҳароума, ашәҭқәа реиҭаҳароума, даара хаз ҷыдала иазнеит, убри даара ҳгәы иахәеит ҳара, 26 шықәса рзын, иаҳагьы ирҭбааны, иаҳагь ҳақалақь аҿы инхо ҳауаажәлар алархәны, ҩныцыԥхьаӡа абри аҩыза акциа ҟаҳҵарц ҳҭахуп, ицқьоу ашҭа ҳәаны аҩнеихагылақәа ахьыҟоу, нас ахатә ҩнқәагь уахь иалаҳҵарц ҳгәы иҭоуп. Ашҭа цқьа аицлабраҿы иҟан хҭыԥк. Актәи аҭыԥ ааннакылеит Цәыббрамза 30, амҩаду аҿы игылоу аабатәи аҩны. Ашҭа уанаақәлалак, убла хызкуа рацәоуп. Ашәҭқәа, атәарҭақәа, аԥсуа ԥацха, ауаџьаҟ, ахәыҟаҵарҭа уҳәа, ҭаацәак реиԥш инхо ҳаигәылацәа еидгыланы рымӡырха, рџьабаа шадубаратәы иҟоуп. Дара ирҳәоит агәыла агәы дшаҩызоу, аныҳәақәа шеицызгәарҭо атәы. Абри, нас, хподъездк ауп абра. Хҩык-ԥшьҩык аҳәса. Хәыҷык, убри иаҳа, аҽеидкылара злоу, уи зегьы ирыламзар акәхап, аха уара уҩны ишыҟауҵо еиԥш, ушҭа угәара умԥсо, уажә ара аӡә дааит ҳәа, ара агәама ари зегь дахысны сара сподъезд аҟны днеиаанӡа дкаҳауеит. Убри апринцип ала, ана ара ҳәа иҟаӡам, ара. Уажәы иахьа абри аподъезд аҟынтәи аӡәгьы даҟаӡамызт. Но уи иаанагаӡом убырҭ ацқьара, иаҳагьы, иаҳагьы иҟазҵақәоу уаауп. Аӡәи-аӡәи ҳаихәаԥшны ҳалагеит. Нас арада иҳамоуп убри аӡӷабцәа, аҿарацәа роума, егьыма, урҭгьы ҳара иааҳахәаԥшны абас ҳалагеит. Ас иҟазма ари ара, нас, аибашьра ахь зегь рыҩнқәа шыҟаз абас иҟан, ахыб ыҟамызт, аподъездқәа зегь цәыӷьӷьа-цәыԥы ишԥаҟаз? Аха ҳара изыҟаҳҵоз ҳара ҳзакәын, аҳәынҭқарра ҳара ҳаҟа рымазма убри аамҭазы? Убри иахьа ҩымш-хымш аибашьра ашьҭахь иааиз зегьы ҳааивагылан, убри аахысгьы абри ҳаҿуп. Аԥшәмацәа иҳарҳәеит, ахәыҷы инаиркны аду иҟынӡа ртәарҭа, ргыларҭа, рыхәмаррҭа рнапала ишеиҿыркаауаз, ақалақь имҩаԥнаго аицлабрақәа зегьы рхы шаладырхәуа, изныкымкәа аиааирагьы шааныркылахьоу. Иҟауҵозаалакгьы аԥсы хауҵозароуп, гәыкала уазнеиуазароуп, рҳәон дара. Азы герань, вербенагьы бзиоуп, вербенагьы бзианы иҟалоит. Убарҭ роуп иаҳарак, нас, абри асамшит, Риҵантәи иаазгеит, 15 шықәса ахыҵуа. Иакәыршан иласҵан, ушьҭа шарикны ихсырффо салагеит. И бугенвилиагьы агәҭаны иҟасҵеит, еиԥшӡахап сҳәан. Аԥацхаҿы акәзар, агәгәаҳәа амца еиқәын, иаҳдырбеит аныҳәақәа раан рхы иадырхәо амаругақәа зегьы еидкылан ишрымоу. Ара шәахәаԥши, отлично ҳамоуп, ара абысҭа ҳуоит, акәты ҭынчраҵаны иҳаӡоит, егьи зегь рыла ҳманшәаланы ҳҷыгәӡа ҳауп. Ара ахацәа роуп еиҳарак, ҳаргьы зны-зынла ҳаарылаԥо. Ианыхьшәашәароу аӡынрагьы еиҳа арахь еиҳа ҳҽаҳҭоит. Ҳа зегь аӡәык еиԥш ҳаҟоуп, есқьынгьы пату еиқәҵаны, бзиа ҳаибабаны, ацәгьа змоу иҵәом, абзиа змоу иҵәом, есқьынагь ҳаидгыланы ҳаҟоуп. Иахьазы ари адәаҿы игылоу абарҵа ахыб ахәҭак ақәуп, аха ирҭахуп иҵегьы иацҵаны аҟаҵара, уи азҵаараҿы Аҟәа ақалақь ахадара адгылара анаҭоит. Аҩбатәи, ахԥатәи аҭыԥқәа згаз, нас убраҵәҟьа ҳара ақалақь аганахьала ацхыраара раҳҭоит аӡәы, нас атәарҭа иҭахуп, аӡәы аҵиаақәа иҭахуп. Даара азҿлымҳарала иазнеит, нас урҭгьы иҳалшо ала ҳрыцхраауеит, аус иаанҳажьӡом. Ҳара ҳаҭааит ахԥатәи аҭыԥ аанызкылаз Семерџьиаа рымҩаду аҿы игылоу аҩны. Араҟа ашҭа арԥшӡаразы ргәы иҭоу рацәоуп. Анапыӡәӡәарҭа акәзар иҟарҵахьеит, ашәҭқәа, ашәырқәа реиҭаҳара ргәы иҭоуп. Рҳәоит, ас еиԥш аицлабра иунарҟаҵо шырацәоу. Иаҳҭахуп ҳадвор ҳарԥшӡарц, ҳаҩны ахаҿра ҳарԥшӡарц ҳҭахуп, аҿарацәа нхоит, ҳрыдгылоуп аҿарацәагьы. Насгьы аглава администрациа аҟынтәигьы нас иаҟан игәарҭеит, ҳшәыцхраауеит рҳәеит, даара гәыӷра дуқәа ҳамоуп иҳацхраарц. Ажәакала, ари аицлабра аҵыхәтәантәиӡам, ақалақь аҩныҵҟа аԥхьаҟагьы хаҭала аҩнқәа зызгылоу ауааԥсыра рыбжьара ирыларҳәахар алшоит. Иҟалап уи аҿырԥштәы ҳреспублика егьырҭ араионқәагьы ирҿырҵаар. Фатима Гергиаԥҳа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра. Нижни Новгород ариаҵәаратә проект аилазаара аҳабла ҿыц аҟны апарк арҿыцразы ананҳәа мза инаркны аусурақәа аԥшьган. Иарбаз аамҭа инақәыршәаны, ихьӡарала аусурақәа рхыркәшарахь инеит. Ари аҭыԥ еиҿкаауп аамҭа иақәшәо атехнологиақәа рыла. Аҳабла ҿыц аҟны мызқәак раԥхьа зеиҭашьақәыргылара хацыркыз абаҳча мышқәак аанхеит ахыркәшарахь инеирц. Ара ауааԥсыра рыԥсы ршьартә еиԥш аҭагылазаашьа рзаԥҵоуп. На сегодняшний день вот мы присутствуем, как скажем, на генеральной репетиции того, что происходит. Для нас стоят сроки, мы сами их себе поставили. То есть контракт, если вы знаете, у нас до 30 ноября. Сейчас происходит самая сложная, самая муторная и самая такая неблагодарная часть, когда уже сделаны все объемы, и надо доделывать вот эти шероховатости. Здесь что-то устранить, тут доделать, все злятся, все торопятся. Это вот самый такой сложный момент, который надо пережить, чтобы потом всю эту красоту увидеть. Ари аԥсшьарҭа ҭыԥ еиҿнакааит Нижни Новгород ариаҵәаратә проект аилазаара, Аԥсни дареи ирыбжьоу аиҩызаратә еиқәшаҳаҭра ҳәаақәа ирҭагӡаны. Аиҿкаашьа ухнамхыр залшом, ахәыҷқәа рыхәмарырҭа, атәарҭа ҭыԥқәа, абаҳча зырԥшӡо аҵиаахкқәа, арлашагақәа уҳәа инагӡоу аусқәа маҷым. Хымз ирылагӡан иеиҿкаау ари акәакь иалган игоу амҩаду зхаҭабзиара ҳараку ахаҳә ҟьаԥсы ықәҵоуп. Апарк агәҭаны игылоуп аибашьраан иҭахаз аԥсуаа рыҷкәынцәа ргәалашәара иазку абаҟа. Вот мы как раз находимся в зоне, скажем так, вот этой праздничной, где такой замечательный памятник погибшим воинам. Потом часть, которая в той стороне, там будет фонтан. Вот, кстати, если вы придете, сегодня будет первый прогон, и сегодня будет музыка. То есть наш с вами фонтан будет светомузыкальный. То есть такого звука, ну, я не помню, здесь 400 киловатт мощности будет. Ақалақь иаланхо ауааԥсыра гәыкала ирыдыркылеит акыр шықәса иззыԥшыз ари аҭыԥ ахьеиҿкаахаз, аиҳабыратә абиԥара, абыргцәа рхеилак алахәылацәа, ас еиԥш аус назыгӡаз, иахаҵгылаз иҭабуп ҳәа рарҳәеит араион ахьӡала. Аҩызцәа ҳзааны абра иԥшӡоу аҭыԥқәа ҳзаԥырҵуан, апарк ҳзаԥырҵуан, ԥсшьарҭа ҭыԥ, ахәыҷы аамҭахь ихеигуа, аду аамҭахь ихеигуа, ҭынч аҩыза-аҩыза еидтәаланы ихеицәажәауа, ҭынч нхара, ҭынч ԥсҭазаара ҳзаԥырҵарц абас иаҿуп. Абарҭ ауаа дареи ҳареи абзиара ҳзызуаз, бзиала ҳарԥылароуп, бзиала дареи ҳареи наунагӡа абзиарақәа ҳабжьаны Анцәа иҟаиҵаат. Абарҭ иҟарҵаз, абра уаҩы дахылымԥшуа иҟалар, уи нас иԥхасҭахеит ҳәа иԥхьаӡоуп. Ҳахылаԥшуеит, уажәгьы абарҭ иҟарҵогьы ҳааины, ишыҟарҵақәогьы гәаҳҭоит, егьи абас ҳауп. Иҭабуп ҳәа ҳаҳәалоит абри, абра иҟарҵо, абри ҳмырӡо, ҳаргьы еилкааны, пату ақәҵаны ҳныҟәаратәы ҳаиқәшәон, Анцәа иҟаиҵеит. Хотел вам рассказать, вот этот термин называется низкорослый газон. То есть всё это смыкается, и всё, и всегда зелено. Хорошо поливать будут, вырастет и до метра. Старались максимально сохранить. Моя позиция с первого дня была сохранить каждое дерево. Абҵарамза 8 рзын атехникатә еиқәшәара ахьынӡамазеиу агәаҭараз аиқәшәара еиҿкаахоит. Апарк ахаҭа официалла аартра макьана иазыԥҵәам. Алхас Ԥсардиа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Зыԥсы ҭалаз асахьақәа рыхәаԥшразы акультуратә платформа Гәымаа еизеит уи азҿлымҳара аазырԥшыз. Иԥсабаратәым аинтеллект ахархәарала аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа рыла еиқәыршәоу амультимедиатә проект аӡыргара иалахәын асахьаҭыхыҩцәа, ауаажәларра. Зыӡбахә ҳәоу апроект еиҿкаауп акультуратә платформа Гәымаа аԥшьгарала. Ацхыраара анаҭеит Москватәи аԥсуа диаспора. Иԥсабаратәым аинтеллект иҟанаҵаз аус иалҵыз атәы анаҩстәи ҳанҵамҭаҿы. Аҭыхымҭақәа рцәажәатәума, мамзаргьы урҭ рыԥсы рхаҵатәума? Шьҭа уи имариоу усуп. Ҳаамҭа иақәшәо атехника иунамырҟаҵо арбану? Асахьаҭыхыҩцәа рҭыхымҭақәа рыԥсы ахьҭало ари амультимедиатә проектуп. Аԥсуаа рынхара, рыбзазашьа, аџьықәреи аҭагалара, мамзаргьы аԥсуа қыҭа анхара, аарԥшра уҳәа Аԥсны аҭоурых аазырԥшуа аҭыхымҭақәа еизгоуп апроект аҿы. Ҳара ҳзыҳәан иахьа даара ҵак ду змоу мшуп, избан акәзар, иахьа аплатформа Гәымаа аҿы иҟаҳҵоит ҳара ҳапроект зыԥсы ҭоу асахьамҭақәа апрезентациа. Шықәсак раԥхьа убри ҳаӡбеит, абри аҩыза апроект аиҿкаара. Москватәи иҟоу Аԥсны адиаспора ацхыраара абзоурала иҳалшеит абри аҩыза апроект аиҿкаара. Иахьа ара дыҟоуп Анри Гәымба, иара акреаторс дҟалеит абри апроект аҿы, насгьы ҳара иҳаман ацхыраара Нугзар Логуа иҟынтәи, Нодар Ҷанба иҟынтәи, насгьы арежиссиорс абри апроект далан Тимур Квикевскири. Даара ҳгәы иаанагоит, Аԥсны акультура азыҳәан уи аҵак ду змоу проектуп. Апроект аҿы иаарԥшу аҭыхымҭақәа зегьы еицырдыруа асахьаҭыхыҩцәа иртәқәоу роуп. Дара анкьа зны рхәыцрақәа ақьаад ахь ианиргоз аамҭазы, рхахьгьы ирзаагомызт иахьа урҭ аҭоурых еиҭарҳәо иаақәгылоит ҳәа. Валери Гамгиа, Леуарса Быҭәба, Сергеи Габелиа уҳәа аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа рыла еиқәыршәоуп апроект. Абри аҩыза азнагашьала ара амузыка аҵоуп, ара абжьқәа аҵоуп, ара еиуеиԥшым аганқәа рыла адетальқәа зегь рыԥсы ҭарҵоит. Ажәакала, абри атеатр еиԥш аперсонажцәа зегьы-зегьы рыԥсы анырхалалак, ахәаԥшҩы изыҳәаны даҽа интереск аиуеит. Ҳәарас иаҭахуи, уи иара асахьаҭыхҩы изыҳәан уамак аҵанамкуазар ҟалоит, аха зегь акоуп, сгәы иаанагоит, дарбанызаалак асахьаҭыхҩы иусумҭақәа абас аԥсы анырхаҵалак, иаргьы ианаҳәо ҟалоит ҳәа. Аԥсуа культура абеиара, аҟазаралеи аҿыц технологиақәеи рыла раарԥшра ауп хықәкыс иамоу ари апроект. Уимоу, асахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа реиқәырхареи урҭ адунеи раларҵәареи. Ихышәшәо ицаӡом, абри асахьа анауҭалак, абри ахәыҷы еиԥш изеиҭоуҳәароуп, абри ишуҭаху, уара ишубо, иара асахьа иаҳәо, избанзар иара аинтеллект иара ишаҭаху даҽакала иабар ауеит, насгьы иара адунеи иҟоу иара абаза ала иадмырҵо, убри аҟынтәи даҽакала иабоит. Ҳара ҳмилаҭ иаҵанакуа, ҳаԥсуара иаҵанакуа адетальқәагь убарҭгьы азеиҭаҳәаны абри еилнакааратә еиԥш, абас уацәажәаны, абри хәыҷык акы рҵаны, алҵшәа иуратә иҟауҵароуп. Анимациа абзоурала зыԥсы ҭалаз аҭыхымҭақәа ахәаԥшҩы дхьанарԥшуеит асахьаҿы иаарԥшу аамҭақәа рышҟа. Нарҭаа репос инаркны иахьа уажәраанӡатәи амшқәа рҟынӡа уагәыланахалоит. Уи зегь аԥсуа традициатә мелодиақәа анаслалак, иаҳагьы ухы-угәаҿы иааиуа иааҟалоит. Нала Чхинџьериаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Зымчхара ҳараку ацәаҳәа Мықә аиҭарҿыцразы Очамчыра араион аусурақәа ирыцҵоуп. Убри иахҟьаны есҽны асааҭ 10 инаркны 16-нӡа алашара дырцәалоит. Абри атәы аанацҳауеит аенергетика аминистрра. Ихыркәшоуп 19-тәи арра-спорттә хәмаррақәа «Аиааира». Аԥсны араионқәа быжьбеи Аҟәатәи акомандеи злахәу аицлабрақәа еиҿнакааит Аԥсны аҵара аминистрра, уи аҟны адгылара ҟанаҵеит атәылахьчара аминистрра. Аихшьалақәа инарықәыршәаны актәи аҭыԥ ранашьоуп Аҟәатәи акоманда, аҩбатәи Гагра, ахԥатәи Очамчыра араион. 19-тәи ареспубликатә арратә спорттә хәмаррақәа «Аиааира» хыркәшахеит Аҟәатәи аҳәынҭқарратә лицеи-интернат аҿы. Аиндаҭлара рҽаладырхәит Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтә аиҳабыратә классқәа. Арԥарцәеи аҭыԥҳацәеи ықәгылоит арра иаҵанакуа аспорт хкқәа рҟны: атҟәацга аршәра, ахысра, аҩра, махәҿала аҽышьҭыхра, автомат аимыхра, аибыҭара, ацәаҳәа ииашан ақәгылара, ахыци ахәымпали алахысра, ашаха ахара уҳәа аҟазара аадырԥшуеит. Ахәмаррақәа аартуа Аԥсны аҵара министр Хана Гәынԥҳа ашкол хәыҷқәа ирыдылныҳәалеит қәҿиарала ихдыркәшаз аицлабрақәа. Ихыркәшоуп лыҵшәа бзиала ҳәа изысыԥхьаӡоит. Аихшьала ҟаҳҵозар, иазгәасҭар сҭахуп, араҟа иаиааиз иаҵахазеи ҳәа ҳара аӡәгьы дшаҳамшо. Ара аиааира ҳамоуп ҳаԥсуа жәлар. Ишәыдысныҳәалоит, ҳаҭыр зқәу ҳҿар. Арҭ аицлабрақәа ирылагӡаны даҽа ҩаӡарак шьҭышәхит, еиҳа шәыӷәӷәахеит, аҩызцәа шәырҳаит, шәыԥсадгьыл шәагымзааит, иҭабуп даараӡа иазыҟазҵаз, иаҭабуп даараӡа ҳәа сҳәар сҭахуп аицлабра аиҿкаараҿы иҳавагылаз зегьы, раԥхьа инаргыланы атәылахьчара аминистрра. Иҟаҵаз аихшьалақәа инарықәыршәаны актәи аҭыԥ сынтәа иранашьоуп аҳҭнықалақь ахьӡала иқәгылаз акоманда. Аҩбатәи аҭыԥ ааныркылеит Гаграа, раԥхьаӡа акәны ахԥатәи аҭыԥ аџьаз иаԥсахеит Очамчыра араион агәыԥ. Уи азыҟаҵарагь зыҟаҵароуп, аха зегь раҵкыс ахәыҷқәа аумаӡа аџьабаа рбеит. Ҳара ирыдаҳҵоз, идҳарбоз, даргьы игәцаракны, ара нас шықәсык, ҩышықәса иныҟәахахьоу абас ажәбатәи, 10-тәи, 11-тәи аклассқәа абас иахьымӡа-иԥымӡо иалаҵаны иааҳамгои, нас аӡәи-аӡәи дибарҵо иаауеит, арҭ аӡәы ибо, егьи ашықәсан ихьӡо, изеинтересын, изыгәцаракны ирыдыркылеит. Аџьабаа ӷәӷәаны ирбеит, актәи аҭыԥқәа, аҩбатәи, ахԥатәи аҭыԥқәа иргақәаз ыҟоуп, убарҭ рыбзоуроу инеицҵаны, общекомандный ахԥатәи аҭыԥ ахь ҳцәырҵит сынтәа. Иҟам иаҵахаз иаиааиз, ашкол хәыҷқәа ирҳәоит араҟа ироуз аԥышәа раԥхьаҟа рхы ишадырхәо, арратә ҽазыҟаҵареи аспорти абаҩрҵәыратә ҩаӡара ашьҭыхра аҟны ишыцхыраагӡоу. Ари ахәмаррақәа ицәгьан, иаша уҳәозар, аха иааҳҵеит, ишыжәбо ала. Ус атренировкақәа имҩаԥаҳгон уа Очамчыра гәарҭак. Седрик ҳподготовленный, акаамеҭ ҳҽазыҟаҵаны ҳаамызт, аха ус хар ҳамаӡамызт. Ас еиԥш иҟоу аицлабрақәа иаҳдырҵоит аиҩызара иаанаго, аспорт иаанаго, ҳаԥсадгьыл ахьчара азыҳәан иҳахәоит. Радостное ощущение, мы уже четвёртый год подряд занимаем первое место. В этот раз мы заняли первое место досрочно, досрочным чемпионством. Наша команда формируется из детей и подростков, которые с максимально патриотическими взглядами к жизни, также из тех, кто участвует в городской «Аяйре» и занимает какие-то призовые места, и из просто людей, которым нравится спорт. Арҭ ахәмаррақәа араионқәа рҿгьы имҩаԥысуеит. Анаҩс еизнагоит ареспубликатә мҽхакы змоу аусмҩаԥгатә. Иҟоуп ҩба-хԥа ҳаҭыртә шәҟәы, иара убас амедалқәа занашьоу. Урҭ реихьӡарақәа аҳамҭақәа рыла иазгәаҭан. Гәында Шьоуаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҭыԥантәи анапхгараҭаратә алхрақәа рахь акандидатцәа ашәҟәы рҭагалара апроцедура хыркәшоуп. Алхрақәа мҩаԥысуеит аԥҵара 8 рзы. Иазгәаҭатәуп Елыртәи аокруг аҿы алхрақәа шахыргаз ԥхынҷкәын 6 рахь, ианаамҭаз акандидат ашәҟәы дахьҭагаламыз иахҟьаны. Раԥхьаӡа акәны Аԥсны еицырдыруа Чехов иҩымҭа иалху аспектакль «Аҷныш» Аԥсуа театр аҿы аԥхьарбара мҩаԥысит. Апремиерахь имҩахыҵит Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Ҭарашь Ҳагбеи афинансқәа рминистр Саид Гәыбазеи. Зҟазара ҳараку артистцәа рус мариамызт, ҩ-сааҭк ицоз аспектакль аҿы урҭ рмонологқәа ургәылархалартә еиԥш иҵабыргны ахаҿсахьақәа ԥырҵеит. Аԥсуа театр иарҳаит уи арепертуар зырбеиоу аспектакль. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит. Уахынла 6-11, ҽынла 19-24 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 18 градус ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ.